Singer Portable appointed as a Nigeria police ambassador. Wow. According to the Nation Nigeria, they said the controversial singer Habeeb Okikiola, Okikiola. Okikiola, popularly known as Portable, has been appointed as an ambassador for the Nigeria police. The announcement followed his recent arrest for allegedly refusing to settle a debt incurred from purchasing a G-Wagon for a car dealer in Lagos. The Spider-Man singer disclosed this in a post via the Instagram, expressing belief that every disappointment is a blessing. The Zazu wrote, he said, Zazu, federal government. Omo Ijoba police ambassador, I do music for living, star don beg to shine. Ako grace, where no dey disgrace. I no fit run from God, that's all. My beloved God is over everything. After God, na government, government, police. He's our friend. I believe in God. My phone and sub. Any disappointment is a blessing. Z Nation, many, many inspiration. Police ambassador. Zazu government. Baba, that guy grace, man. You see, say, man, the grace, man. Juju dey work for government. Now you are the also. Now you saw say Zazu. You know, I want to be fair. When Naira Marley was made NDLEA ambassador, we remember how you now greatly criticize am. No, I, okay, finish, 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 finish. You want talk? No, talk. No, finish. Talk now. No, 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 talk. Finish. I want hear what you want talk. No, talk. No, no, no. I know what to talk. Oh, when Naira Marley, when NDLEA give am post, ambassador too now. Even me, I be no support. And I get reason why I no support based on say, you know, I no see anybody. You know, I no see all those gentle guy wey no dey do, wey no dey smoke, give ambassador. Na Igbo dealer, you know, go give ambassador. What about for Portable matter? Okay, now. Now the same thing fall back to Portable now. That's why, because some people dey say they know why they give am. So now I won't believe say now they know why they dey give them. Because why I say so? All the old gentle musicians we get for Nigeria, police no see who they will point. You are biased, my brother. Wait, no, no, no be biased. Wait, you said your first, see, anything wey you done for the first time, don approve already. You call dey twist your mouth. No, call dey try to make, allow you to finish. I say, wait, allow me to finish. Ma get to my point. I say when they give Naira Marley, I be condemn am because why they will give Igbo smoker this. But now, nko? Wait now, allow me to finish. Oh yeah, now you dey slow the matter down. Wait first. People be say, like, one or two people be like, tell me say they know why they give am. They be say they know say they do am. I no get the reason then. But now I fit get the reason now based on for Portable matter. For Portable matter now. Okay, I fit get the reason why those one give Naira Marley then. Okay, by using Portable as a reference. As a reference now. Because as a, we have more, how many celebrity, how many musicians for Nigeria? Okay. They no see who to point. Now wetin come be the reason? Now wetin you feel the reason? Now I believe say me, either police or na the draw law. I believe say they need people wey dey troublesome. To wetin they try to avoid. I don't know how to break it down. You understand now? We dey try to avoid troublemaker. Then a troublemaker will give the post to. So basically, you are saying, okay, in a community there is good people and there is rugged people. Yeah. In order to stop the ruggedity, you go employ the ruggedity and leave the good people. I think so, yeah. You see how unjust the system is? No be any system. So the thing is that, for instance, we do not have the right to say that they employ Agbero. Meanwhile, the Agbero dey do more havoc, continue the Agbero work. But we dey talk say, "Oh, those Agbero na tout, na tout." You no want them, na lie. You no want am. Because that's what the society said. No. That's what you are accepting now. Okay, you are telling me now, as they don give Naira Marley that time, NDLEA ambassador, he go stop to dey smoke. I know say no go stop. Portable make dem give police ambassador, he go stop to dey commit any I believe police or draw law know why they give them those posts. Because why I believe say sometimes all those things work for a reason. I no be officer. Wetin be the reason you as an ordinary Nigerian? Na here I wan tell you, I'm not. You first tell me, wait, you first tell me reason. You say you believe say because if they wan stop the rugged thing for that, they go play the rugged people. I say that's what I believe. That's what they. Okay, which other reason again? Me I hear so that I go talk. Which other reason again? As in reason, as in now. You don first give one reason. You say no be am. Which other reason again? You feel say they. No, based on the little way me I know, sure, I don't know. I'm not. I no be officer. I could remember something wey dey happen wey be say area wey be say criminal full. When they bring the criminal down, now when they change the DPO of the area that time, he disguise himself, behave like one of them. You see am for street, dey smoke up and down, but it's na DPO. He disguise himself, behave like one of them. I'm very sure now if you go that area now, he can't pass any other thing. I know you know the area, but I don't want to call the name out. So I believe, I don't know wetin police reason why they give Portable the post. I just use am say na now I see the reason why they give Naira Marley. But if you ask me point directly, I don't know the reason why they give am. Has he hid any form of benefit to the society? That he in trouble in a trouble. No, I don't think so. The reason why they give them, you feel that has he hid any form of? I don't know. I don't know. No. So, firstly, this ambassadorship, maybe na for a local government area, oh, because no be international, no be the national. Maybe na for a local government area, and I do not think it comes with money. Maybe you come be. Baba, but anyhow we be ambassador, na ambassador. Ambassador no be ambassador. Baba, ambassador. Ambassador no be ambassador. How many type of ambassador do we have? Ambassador, e get ambassador, make dem dey pay, make dem dey carry travel to speak. Why dem give you ambassador na your house you dey, no dey do anything? That's why I ask you. How many type of ambassador do we have? I don describe and give you. So. No, if you wan put am that way, then you go get category, you go get name. I don tell you two different ambassadors. Na in a layman language you call am. What is the name? Okay, now the one wey dem dey carry go ambassador, now dem dey call ambassador. The one wey dem carry go outside go give. There's a self-claim ambassador. Eh? So na Portable be self. He's a self-claim ambassador. Yeah, seriously. Eh? Na wetin he talk? He said they give am. He said na ambassador to the police. Okay, na him talk am by himself. Eh, na nation come tell am say they don give ambassador. He has not been announced as for the police. Okay, I thought na the police. So he's a self-claim ambassador. I think say na police give am. He's a self-claim ambassador. But that being said, we shouldn't be encouraging. Which kind of idea na this ambassador make this guy dey claim now online? How e go take encourage our own children? Make dem see am. Yeah, since you say no be police give am now, so we know. Now nation don make we forget that, but e don announce am. People don know. Like the way me Naira Marley be. What kind of, if you sure say person now no go talk say, after all, Naira Marley upon the long igbo me dey smoke, they still give ambassador of NDLEA. Me, I dey smoke short igbo. You say make I stop. And Portable upon the that time, I remember if my dad wan warn me, e dey brutal sha, go tell me say, shey you see all the people for telly make dem dey tie for container, dey shoot. Eh? If you are not careful with this your behavior, you go end up like them. Now, if I wan tell my children now, shey you see Portable, make dem give ambassador of police. If you are not careful, you will end up like Portable. Must you use Portable? Must you use Portable? Or Naira Marley, make dem give ambassador. If you like, small this social thing, but you no go go long one, so that they'll give you ambassador quick. You will end up like Naira Marley. No, if you want talk like that, you for don start dey smoke am now now. So that now say me, I no be from that generation, but I don take use my papa, that old generation. Eh, na that, father see. Na that old generation you see dey follow give your pikin now. So, see, but I no dey sha, but I think they should be extremely careful about what they portray to the society. You understand? But that being said, let's talk about Ghana. I no know why Nigerians are happy that Ghana no get light. We get our own for body. We get our own for body. Nigerians are happy that Ghana do not have light, especially this girl. Huh? Where that girl video? Just so you know, dem dey carry light for Ghana now anyhow. So no allow dem use am pressure una. Do you understand? No allow dem go dey tell una say at least we get light. Dem no get light. Every day na dem dey carry light. So that if dem wan come dey do like say, at least we get light, una no get light. Just tell dem say, which light? We, you know, no talk say na me o, just no talk say na me talk am. No talk say na me talk am. Yeah. Else ma just give una little, una fit use something later. If dem give you one, una give dem 10. You understand? You understand? I hope you can keep a secret. Okay. I trust you. Wetin Nigeria do Ghana? And wetin Ghana do Nigeria, if I may ask? Dem dey form say dem get light. Wetin? No, no, dem get light pass us. Dem enrich us. If you are talking about light, dem pass us. Dem pass us for light. Yeah. Because now, but if you look our population and their population, no be mate o. But we no dey work by, but na by light we dey see, na we dey talk. We know say we no be mate. But dem, dem be kind of people wey be say, based on wetin I hear o, say dem dey get light for months without taking. Baba, dem pass us for light. We fit pass dem in any other thing o. But for that light, you are not a Nigerian. I be Nigerian, but when we see the truth. Me no dey see the truth o. Because there are some things, eh? Me you go see the truth. You comot eye. The truth shall not set you free. Baba, na lie. When you see this one, talk. For this particular matter, this one now, the truth shall not set us free. Na lie. The truth go set me free. But Ghana dey get light pass us. But wetin be say, it's not a competition, though. No competition now. No be competition. But if we dey argue, comot that light. How? Make you no argue with light matter. Baba, na part of na point o. No be point for us. You know, you measure say we get musician, I will say we get light. Which light na get? Na you just how they take am now. At all. But based on wetin she talk now, say na every day they take am, but they still dey see light every day. You know how many village, how many town wey no get light for some months? Some village dey wey they never see light for years, but they still dey see, their own dey still dey go dey on. So they get light pass, so we take am. Wetin you wan talk again? For other thing, we fit pass them, for light they pass us. Hey, Baba. Nigeria man. Wey dem no come deport me like that guy too. Wey Nigeria no come dey find me. But na truth I talk here. So, Alpha, which now? We move to the next one. Okay, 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 okay. Let's talk about Oritse Femi, who just get double wahala now. No, na him double wahala, abi? For dead body. He get one double wahala after Fela, still do double wahala. No, no, na him double wahala for dead, okay, for dead body na Femi o. Na Femi o, na for dead body na Femi, yeah. But he come remix am somehow. Well, Caroline Danjuma don sue am. No be open eye. Caroline Danjuma don sue am, then him wife sue am. Over say, he say na Caroline Danjuma force him wife marry am. Say he be no wan marry him wife. Na him wife go meet am, make he marry. Say even after the traditional marriage, he be wan run. He be wan run, but he no go fit run. Say again, if him wife dey talk say he no fit pregnant am, if you remember, he count like 21 miscarriage for him wife. No be that one wey dey beat am with friends. Yeah, beat am with friends. 21 miscarriage. That him wife talk say, "Kai! E too much. E too much. E no reach. Na two or three." Time don reach, eh. Now the girl woman swag. Caroline Danjuma say, "You say na me force your wife make you marry." But na all those kind thing women dey sue for. No be no. You know, sometimes as a man, when you talk, pass your point. Time don reach for, now I know I no reach to advise them, but ma try to advise the one wey go listen. I wan advise all our celebrity. No be all interview wey you dey go, no be you go smoke igbo before you go interview. Igbo dey make some of them talk pass wetin they wan talk. Now, the interviewer ask, wetin be him name? Opolo eye no open, wetin be him name now? Opolo eye. No open eye. Na the double wahala be that now. Femi, wetin be him name now? Oritse Femi. Oritse Femi. The interviewer say, "I haven't heard that your wife get three miscarriage." He say, "No, na 21 o. I go give am 21. He should get 21 miscarriage, and I no fit give am belle." So on the very good day, I believe say no be Oritse Femi dey talk. Na who dey talk? Na weed. Uncle o, na Igbo dey talk. Because me, I be a kind of man wey be say, if my wife beat me inside, I no come outside come tell you say my wife beat me. I always tell you say the way I beat my wife today. But this guy come international TV, talk say him wife friends dey beat am. No be him beat am. He say 30 friends, 30 people come beat you for house. He say, "But I no dey lie, they beat me well well o." So your wife is, well, you fit dey with wife make get like 10 friends. I go dey with, how I wan take start am? Like dem say fight, like you know say this your wife. For Oritse Femi to call 30 girls beat am, na Uncle na Igbo dey work. But it might be true though. 30 girls no beat any Oritse Femi. Dem see say dem beat am. Dem beat am, dem beat am. So that when you call, dem believe man if man talk. No, no be say man. If you watch that interview, you know that Femi is not okay. No. See, sometimes make we allow men dey express themselves. If na woman talk say she threw me out, raised me up and hit me on the floor, we say, "Ah, the man is wicked." Yes. Now, woman talk say 30 women come beat am. All 30 women wan beat you, they tie you down. You don't see, so you know. No, e get something. You just dey inform us say I You don't see, so wait first now. E get something wey I no dey. That's why some men go just tired. They no wan talk. Wait first. Because na men like us go talk say, "How is it possible?" How is it possible? You just dey inform us say woman come, say man rape am. Everybody go believe. Wait now. Now, man come say one girl rape me. You yourself, you know say, are you okay? I go believe. One girl rape me. Yes. One girl. Yes. Not 30 girls. How one girl want to Your own gender, you dey downgrade your own gender. No. Person say 30 women come beat am. You dey argue with the person. Okay, now to the 21, this, how many years they marry? They marry for long. Yeah, how many years? More than 5 years. More than 5 years. And they get, how many children they get? No, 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 I no see say they get anyone. But they get miscarriage many times. You see 21. 21, you believe am? You no know if women want belle today. You know how they do am? No, the question, you believe am? Why I no go believe am? Okay. No wahala. Because he's a man of his own. He dey take care of his children. When pikin dey outside, he dey take care of his children well. Which thing Oritse Femi don show say make him head no take correct? Nothing. He never mad before. Person say 30 children, 30 women beat am. You say they no beat am. I believe am. 30 women beat am. 30 women. Now you ask me one question. 30 women no fit beat you. No, why they no beat me? Even 10 go beat me. Even five go beat me. No, no, on the serious note, 30. No, no, if no, joke apart. If five hefty, if three hefty women. Come for, come on, come on, hefty. Just say my average, my size. Yeah. Five face me, they will beat me. No, I no, no be joke. But the thing sef some for my ear, bro. That 30. You now. 30 go beat you. You ask me. I know say they go beat me. I say five go beat me. You ask me one question now. You say you fit allow your wife. You ask me say I fit allow my wife get 10 friends. I say how I want. We no hear say Oritse Femi say be wan run. Maybe he discover all those things. Now he wan run. Because the way, man, now you say your 30 friends beat you. You say you do miscarriage 21 times. To me, oh, e sound somehow. No be say they. I know, but you know say for marriage, there's some crazy things dey happen. I know, I know that one. E be like if people, I go say, really, this kind thing happen. Yeah. So anything can happen. You say they beat me well well. He talk as if they beat am. I no dey joke, they beat me well well. Maybe na that kind thing call, but the beat, you don't even let am. Na wetin I wan hear from you be that. I know say they no beat am. But no tell me say 30 women beat Oritse Femi. If one woman call like 10, if one woman call like 10 friends come beat me, well, I say na 100. You know, e don happen before wey be say accident happen, I go there go see eyewitness. But when we reach house, ah, oh boy, People wey die reach like 200 o. I say accident wey me I see. So people dey exaggerate. The argument me and you dey get. And na the argument wey me and you too dey get sometimes be that. You say na lie, e no reach. Me I say e reach. So normally, that miscarriage, I know say e no reach. If e reach 10, why you tell me say your wife get miscarriage 21? E lose count. See, some men, sometimes you no go blame them. Some women still dey lie. No, men dey lie. Me, I don go through where I don go through where I no know if woman get belle, but e tell me say e get five miscarriage for me. I don't know. And she no tell you. I don't know. He just tell me. No, he say if he say e get belle today, e don tell you my own story. If he say e get belle today, then one month later, e belle go comot. E get belle again. I no dey see the miscarriage report. Nothing, nothing. Na man she just dey tell me, maybe just to make me feel bad for the situation. Do you understand? No, some people, some women are like that. Some women are like that, sha. I don see things. Because women dey wey be say you get belle, you dey about the belle, and you wey be the guy no go know. You go dey cry say you no fit give your. There are some women make dem go get belle, go abort. You go dey, you just be man. Na my, I think my third girlfriend to my before I marry. She, based on what she claim o, I don't know about it. So I believe it. Based on what she always claim. Based on what she claim o, that she abort three baby for me. And I say without me knowing. He say yes, me I don't know. I say dem no be my own. My hand no dey the matter. You for never tell me. No be my own. Na your cross to carry. Say that time wey we break up, he say that's why I didn't tell you. Thank God I didn't even keep the pregnancy. Say I aborted. You abort. I say thank God for God to even put am for your mind wey you do am without me knowing. Because me, for my small anything, I don't miss any woman man knack wey get belle go born am. Anyhow, when you go rough am. So for you not to let me know and you do it yourself, na God, na you and God. So and I thank God say God know why he do am that way. So some women are like that, sha. Okay, now thank you very much for watching. It's your boy Adams Link. Catch you next time. Peace.